Syalom ras selamat wari Minggu, perpulungen kekelengen kami, ras kerina kam i ja pe ringan i bas paksa enda. Malem ateta tahun 2023 enda. Enda me minggu terakhir si masuki lako banci sitadingken lembaran tahun 2023. E maka kekelengen kami, sope denga kita masuk ku bas tahun si mbaru si bakal sibentasi, tentu perlu kal kita mengenang kembali kai si enggo ibahan Dibata man banta, uga pengalaman kehidupan kita, ras uga kemenangen ras kengasupen kegeluhenta sampai detik ini lit lalap bereken Dibata sada serpang pulah i bas kerina situasi si man bentasen. Sope denga kita merenungken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda nerangi kegeluhenta, ngajari kita terdauhen lako banci tetap megegeh ras rurat i bas kuasa keleng ate Dibata. Ertoto kita. Kami ngataken bujur ras tetap erpengarapen ku Kam, Tuhan. Bereken kengasupen man kami rikutken pasu-pasu channel YouTube enda, gelah erguna man kalak si ertedeh ate nandangi kuasaNdu. Melala gia keterbatasen kami, Tuhan, tapi mbelin kal keleng ateNdu si mpersadaken ras menyempurnaken kai si perluken kami. Hadir Kam, KesahNdu si Badia si jadi jaminen man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si jadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari enda, mari sibuka erpalasken Kitab Masmur 105 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Katakenlah bujur man Tuhan. Momokenlah kemulianNa, turikenlah perbahanenNa ku kerina bangsa-bangsa. Rendelah muji Tuhan, turikenlah perbahanenNa si mejin. Meriahlah ateta sebab Ia kap si mada kita, asa kalak si nembah Ia meriah ukurna. Dahilah Tuhan mindo penampat, sembahlah Ia rasa lalap. Kam kesusuren Abraham, suruh-suruhen Dibata. Dingen kesusuren Jakup si ipilihNa, ingetlah kerina tanda kuasa si ibahanNa dingen putusen-putusen si enggo iberekenNa. Enda me Kata Dibata si ogeken kami si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari enda. Janah tema i bas kita ngikuti ibadahta wari enda e me kap turiken perbahanen Tuhan. Salam mejuah-juah, damai sejahtera nemani kegeluhenta. Kam ras aku banci denga kita nggeluh i bas pemere Tuhan si ngarak-ngarak kita kerina. Perpulungen si ikelengi kami. Perjalanan kehidupan manusia, banyak hal yang kita jumpai si inanami kita nggeluh i bas doni enda. Tahun 2023, perjalanan kehidupan kita memiliki cerita tersendiri man banta kerina. Suka dan duka kehidupan kita enda terkadang silih berganti datang ku bas kegeluhenta. I bas kita ngalaken persoalan kehidupan, terkadang iperhadapken ras uga kita mengimani akan anugerah Tuhan. Adi lit kenca persoalen perbeben kegeluhen e, megati kal persoalen e erbanca kita sirang ras Dibata. Megati si la bagi ukurta nggeluh i bas doni enda, turah pikiren negatifta muncul i bas dirita, apalagi man temanta manusia, keadaan hidup kita, terkadang ada pikiran negatif terhadap perbuatan Tuhan. Kai si ibentasi kita nggeluh i bas doni enda terkadang membuat kita kecewa, terkadang enda hidup kita dalam ketidakpastian, merawa kita, ras si debanna ketidaknyamanan reh ku bas kegeluhenta. E maka cara pandang kita terhadap kehidupan e, cara pandang kita terhadap kehidupan beriman kepada Tuhan terkadang mengalami pasang surut kegeluhen enda. Tapi kai pe si terjadi, ingat, nyatakan, evaluasi diri kita, di manakah kebaikan Tuhan itu menolong kita. Enda me Kata Dibata si menolong kita, Mazmur 105. Gelah mata rohani kita melek akan perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa, menjadi penolong, berpihak man kalak si ikelengina. Sada hal si iangkatken Masmur 105 enda e me kapen uga nuduhken hubungen Dibata ras bangsana. Hubungen si uga nge icidahken i bas perikopta enda? Apakah hubungan si kandas? Apakah hubungan yang kering ataupun hubungan yang tandus, tidak memberi makna apa-apa? Tentu hubungen antara Dibata ras bangsana enda sada sejarah panjang si teridah si iberitaken arah perdalinen bangsa Dibata i bas pimpinen Dibata mulai kin ndarat i bas taneh perbudaken nari menuju ku bas taneh perpadanen e. Teridah kal nge tuhu-tuhu Dibata labo nadingken bangsana. Amin pe terkadang bagi kai si ituriken i bas 1 Tesalonika 5 ayat 9. Megati i bas kegeluhen manusia, i bas kegeluhen bangsa Dibata, akap bangsana enda kal Dibata ngukum bangsana erkiteken la atena keleng. Tapi 1 Tesalonika pasal 5 ayat 9 jelas kal erberita man banta, kerina si inanami manusia labo enda bentuk hukuman Tuhan, tapi bentuk peringatan dan pengajaran Tuhan gelah sigejapken kita ikelengi Dibata kal. Gelah kita ula papak, ula bene. Tapi apapun yang kita rasakan hidup di dunia ini sebagai wujud keleng ate Dibata man banta. Cara Dibata mendidik kita memang la seri ras sura-suranta. Tapi cara Tuhan mendidik kita sue ras sura-sura Tuhan man banta. Tujuanna untuk menghadirkan damai sejahtera man banta. E maka selanjutna pe kekelengen kami. Adi sioge kitab Galatia pasal 3 ayat 24 seh 29. Sada hal si iangkatken i jenda emkapen dampak iman kepada kehidupan manusia. Adi lit kinitekenta nandangi Dibata, enda sada peluang man banta manifestasi kehidupan kita tentang pemulihan hidup kita. Hubungenta ras Dibata, relasi kita dengan Tuhan dikembalikan sebagaimana Allah si erdolat i je si iutamaken. Adi hubungenta, relasi kita dengan Tuhan dipulihkan, relasi dengan manusia pun semakin akan baik adanya. Jadi dampak iman itu adalah segala sesuatu bisa diubahkan. Lanai menurut kuakap, lanai menurut akapndu, tapi akap Dibata je si utama. Si utama kal i bas kegeluhenta adalah ulih kiniteken e berdampak dalam cara pandang kita akan dunia ini, cara pandang kita dengan situasi hidup kita akan berubah dengan pembaharuan akal budi kita yang diberikan oleh Tuhan. E maka erpalasken Masmur enda ndai pe siidah, uga Dibata mbereken kekelengenNa, uga Dibata memelihara umatNa, erkelang-kelangken Musa, erkelang-kelangken Yusuf, segala kesulitan yang dialami oleh bangsa Tuhan, menghadapi bencana kelaparan, perjalanan di padang gurun, Tuhan pelihara dengan cara Tuhan man bangsa enda. Intina kal, la pernah itadingken Dibata bangsa si enggo ipimpinNa e. Ras pe keleng ate Dibata e, tentuna erberita man banta segala perbuatan Tuhan itu akan menjadikan kehidupan bangsanya baik adanya. Lit pe inanami bangsa enda kerikil-kerikil tajam kehidupan. Suasana kehidupan tidak seperti apa yang mereka harapkan. Perjalanan kehidupan mereka dalam pimpinan Tuhan tidak seperti apa yang diharapkan oleh bangsanya. Tapi kerina enda nuduhken uga perbahanen Tuhan tetap sebagai bentuk guna kiniulin perdalanen kehidupan bangsa Dibata. Erkiteken perbahanen Dibata e enggo teridah, tergejap i bas kegeluhen bangsana, e maka i bas Masmur 105 enda, adi enggo igejapken bangsana cara Tuhan bekerja e membimbing dan menolong mereka, bangsa ini dibukakan mulut dan hidupnya gelah banci ngataken bujur man Dibata. I bas ngataken bujur man Dibata e, lit kesaksian hidup momoken kerina perbahanen Tuhan di dalam hidup mereka. Mereka akan menyuarakan dari pengalaman hidup mereka bahwa perbuatan Tuhan itu ajaib dan luar biasa. Selain asa nggejapken ras ngataken bujur kerna perbahanen Dibata e, sepanjang perjalanan kehidupan bangsa ini, mereka akan memuji dan memuliakan nama Tuhan. Perbuatan Allah yang hebat itu tidak cukup sekali dalam hidup mereka, mereka utarakan kepada semua orang. Tapi sepanjang perjalanan kegeluhen bangsa enda, tetap kita muji Dibata. I bas kita enggo nggejapken uga perbahanen Dibata e i bas geluhta, ngataken bujur ka kita, ermomo ka kita man doni enda dari pengalaman dan kesaksian hidup kita, dan kita selalu akan memuji Tuhan sepanjang perjalanan hidup kita dan mengajar anak cucu kita juga tentang perbuatan Tuhan i bas kegeluhenta enda, la banci silupaken. Tapi tanamkan, ajarken uga Dibata ncidahken keleng atena man banta, jadi sada cikepen dan pemahaman yang baru terhadap keturunan kita, termasuk sinursur bangsa pilihen Dibata enda, kita kerina anak-anakna. Ras pe si peteluken si idah i bas perikopta enda si menjadi penekanan adalah ketika kita bersyukur, ketika kita menyuarakan, ketika kita memuji Tuhan, ula lupaken dahi Tuhan. Kita tetap akan dituntun untuk datang kepada Tuhan. Karena hidup kita di dunia ini, labo banci kita bebas lepas i bas persoalen, tapi dahilah Tuhan, maka kita nggeluh. Amos menyuarakan itu kepada kita. I bas kita ndahi Tuhan, menyembah Tuhan sepanjang kehidupan kita. Sama seperti keturunan Abraham dituntut untuk datang dan setia menyembah Tuhan. Dahilah Tuhan Dibata e, sebab i bas Dibata me perbahanenna si mbelin, dan kita ulih perbahanen Dibata menjadi kekuatan dan kesaksian hidup kita, dan jangan pernah tinggal dalam persekutuan dengan Tuhan. E maka i bas wari si sendah enda, adi suruh kita nuriken perbahanen Tuhan i bas minggu terakhir enda, banyak hal yang kita utarakan terhadap pertolongan Tuhan bagi kita. Mungkin adi suruh kita naksiken keleng ate kami kerina, la cukup wari-wari e guna nuriken perbahanen Dibata man banta. Kalau tidak oleh karena perbuatan Tuhan, saya tidak sampai di akhir tahun ini. Saya tidak kuat menjalani hidup saya di tahun-tahun yang Tuhan berikan. Maka menuju kehidupan tahun yang baru, kekuatan Tuhan menjadi kekuatan bagi kita semua. Tetap sidahi Tuhan, sikataken bujur man baNa, sipuji gelarNa, simomoken perbahanenNa si mbelin e menjadi kekuatan kepada kita. Kita tidak pernah sedetik pun ditinggalkan oleh Tuhan. Dia ada dalam hidup kita. Dia ada dalam pergumulan kita. Dia ada dalam perbedaan kita. Dia ada dalam segala situasi hidup kita yang memulihkan hidup kita bersama Dia. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tetap semangat keleng ate kami kerina kam. I ja pe kam ringan, uga pe situasi hidupndu, Tuhan Yesus tetap si nemani kita. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur jadi gegeh kal man kami, Tuhan. Bujur enda me minggu akhir tahun enda ibentasi kami. Enggo cukup melala ipersingetindu kami, Tuhan. Enggo cukup melala perbahanenndu man kami. Ajari kami nggejapken, ngidah, ras nuriken perbahanenndu si mbelin, pengkawalindu, pengkelengindu man kami kerina. Pasu-pasundu persiapen ibadah kami ras kerina si reh i bas ibadah e, gelah banci ratur ermulia Kam, Tuhan. I bas Kristus kami erpengarapen man bandu. Amin.